Me la paso navegando, a la orden aquí estamos, cumpliendo con el encargo, Mexicali trabajando, se mira pasar como los guachos del carro del gobierno federal. No saben, para la empresa aquí estamos, 100% lo que damos, contra todos para uno, mi equipo es número uno, escritos y bien unidos, un arsenal efectivo. Era un R15 con arma que portaba yo. Tiene